Shalom, teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ June ha pa 17 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 42, Tcuh yaˇ liꞈ 2:42. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, tcuh yaˇ hui maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, awˬ chawˇ te daꞈ ve jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ ve leh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hui te tuˬ ve awˬ vuiˬ awˬ ceuˬ aˉ lehꞈ tehˬ tehˬ k'o mehˬ ve g'a mehˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ tehˬ tehˬ k'o g'a mawˬ la piˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ tehˬ tehˬ k'o g'a kaˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ law k'o, awˬ hk'a leh awˬ lawn chi ve awˇ maˬ htaꞈ maˇ te k'o, Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve hk'e, uiˍ la kaꞈ uiˍ la maˇ g'a. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2:42 chi ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ la leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ tawˆ la taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn awˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a te loˆ loˆ a tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, tcuh yaˇ hui maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ ve sheˆ ve kanˉ chi ve htaꞈ a shu te ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ te ve yoˬ. Teˇ nyi le le maˍ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la ve liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui k'oˆ maˍ piˇ ve aꞈ, chaw chi ma chaw aˬ htoꞈ ma te le, teˇ nyi le na leh henˇ yuˬ ve htaꞈ te ve yoˬ ce. Ca taw awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ le k'o, henˇ yuˬ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve henˇ yuˬ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bon maˍ laˇ ve htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw bon maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve chi ve a yiˇ uiˍ jaˇ. Peˍ ve pa ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, bon maˍ ve k'aw jaw htaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Bon maˍ kuiˬ k'aw jaw hk'aw lo maˍ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, na sha hkawehˇ ve bon maˍ hkawˇ maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na yuˬ yehˇ k'ai tuˬ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 19 ha hk'awꞈ le, 19 ha hk'awꞈ hpaˆ ve teˇ naꞈ paˉ awˬ htaˇ, France k'oˆ ve Faˍranˍsiˍ le, Faˍranˍsiˍ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chi aˬ htoꞈ ma taw miˬguiˬ hk'oˆ hk'e taw taw uiˍ la daꞈ la jaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ca g'aꞈ nyi htaˇ, yawˇ geh lo cawˬ ve tawˆ la ve hpu shi shehˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ law ce. Yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ cawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ law ce. Yawˇ geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ pa taw kaꞈ maˇ heˆ law ce. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ geh chi shinˉ nyi gaˬ k'o, bon k'aw jaw hk'oˆ lo bon maˍ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ a ve htaꞈ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaw na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ ceˬ vuiˬ haw daꞈ ve kaꞈ mehˇ ve, chaw hpu chaw naˆ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve kaꞈ mehˇ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve kaꞈ mehˇ ve, chaw teˇ g'aˇ g'a kuiˬ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ k'awꞈ g'a tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ biˇ la leh, Sunday school henˇ ve aꞈ taˍ leh awˬ hk'aw leh liꞈ hpu cuˇ yehˬ teˇ hpaˍ, university teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ cawˬ taˆ la ve, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpfuhˆ g'aꞈ ca henˇ ve te laˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ chi uiˍ la jaˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ ve le. Democracy in USA k'oˆ ve liꞈ k'oˆ hk'aw lo, saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shinˉ nyi htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ shawˉ le teˇ haˉ le maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve maˇ cawˇ ve aꞈ k'awꞈ cawˇ la tuˬ, k'awꞈ daꞈ la tuˬ peˍ laˇ pa laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ maˇ hkanˍ yuˬ leh, teˇ shawˉ teˇ shawehˇ saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ bon maˍ chehˇ ve hk'aˬ hk'e te maˍ taˍ ve leh, hk'aˬ hk'e te maˍ g'a ve leh dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, g'a kaˇ ve ceh yoˬ teꞈ chiˉ kuiˬ awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu teˇ taw htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve pa taw, oˇ yaꞈ nyi ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'e yaˇ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve awˬ chi hk'e le-oˬ, chi pa taw ngaˬ awˬ bon maˇ g'a ve law, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve pa taw chi hk'e k'oˆ ve hk'e le ngaˬ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ k'o, nawˬ henˇ yuˬ chehˇ a ve pa taw, ngaˬ hkawˇ henˇ yuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve aꞈ nawˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ pa taw, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve uiˍ la tuˬ ve daꞈ la tuˬ ve, ca taw awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve cawˬ ve, chi pa taw uiˍ la daꞈ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ htaˇ hehꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon kanˉ teˇ hpaˍ kanˉ hk'a gu ve chi hk'e te gaˇ ve, oˇ hk'e te gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ a laˇ kaꞈ, maˇ te gaˇ k'oˆ ve le. Bon kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ laiˉ pawˆ k'oˆ ve a kaꞈ a naˍ jaˇ ve le. Bon kanˉ k'o, bon kanˉ hk'a lehˬ kanˉ tuˬ ve ga piˇ tuˬ loˍ ve, bon kanˉ maˇ te tuˬ loˍ ve, saˍ laꞈ kanˉ hk'a gu a k'o, saˍ laꞈ kanˉ gu a ve aꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon te maˇ hpehꞈ, chi hk'e te maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, aˉ yanˇ kanˇ paˆ yuˬ leh tawˍ ve tsuhˇ ve Liꞈ hpu hk'aw teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ le. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ gu piˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, bon kanˉ teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ na yuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon k'aw jaw hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ na yuˬ hkanˍ yuˬ leh g'aꞈ te ve k'o, chi uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ na yuˬ hkanˍ yuˬ ve maˇ cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw uiˍ la mvuh la maˇ g'a k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ. Nyi ma teˇ maˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve ceˇ, fellowship tehꞈ k'oˆ ve awˬ chawˇ te daꞈ ve, awˬ chawˇ te daꞈ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma le, guiˇ daꞈ ve naˉ, teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve, yehˬ hkuiˉ bvuhꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ naˉ, hpawnˬ hpoˆ ve k'oˆ laˇ k'o, awˬ yehˬ k'o yehˬ teˇ maˬ loˍ la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o bon yehˬ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ loˍ la ve. Oˇ hk'e te hpawnˬ hpoˆ k'o aˬ htoꞈ ma te ve le. Yehˬ hk'aw hpawnˬ hpoˆ k'o yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, haꞈ pehnˇ ve caˇ tuˬ yuˬ teh leh teˇ geh yuˬ teh leh caˇ ve mvuhˇ nyi ha pa ko hpeꞈ a leh awˬ hk'aw leh naꞈ uˉ te daꞈ ve hk'e naˉ, laˬ g'uiˬ teh dawˬ a leh naꞈ uˉ te daꞈ ve hk'e le, awˬ chawˇ meuˬ daꞈ ve cawˬ a ve caˇ tuˬ yuˬ tawˆ la ve, bon yehˬ lo k'awꞈ te ve pawehˇ k'o, nawˬ cawˬ ve ngaˬ cawˬ ve yuˬ veu laˇ ve awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ taˍ leh, haˍ ve g'awˇ ve chaw kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ ve hk'aw teˇ geh caˇ ve love feast tehꞈ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ teˇ geh caˇ ve. Chi pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi k'awꞈ mehˆ naˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ, hkawehˉ daꞈ beuꞈ daꞈ yaꞈ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ, yehˬ hkui bvuhꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na leh teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ maˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ hui teˇ geh ha lehˬ ha k'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ te daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve kanˉ te kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ te, hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ te ve, teˇ geh hpawnˬ chiˇ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, awˬ chawˇ meuˬ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ ve k'oˆ ve cawˬ ve, awˬ g'aˇ uiˍ ve k'oˆ ve chaw pawˇ daꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ chaw chaw awˬ chawˇ meuˬ daꞈ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ geh teˇ geh guiˇ leh aˬ htoꞈ ma kaꞈ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, uiˍ laˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le, maˇ uiˍ la g'a ve maˇ cawˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ beuꞈ a laˇ k'o, hk'a ca te chehˇ ve, pa ca te chehˇ ve, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve k'o, hk'aˆ hpehꞈ maˇ g'a, uiˍ la mvuh la maˇ g'a, chaw ceuˬ kaꞈ uiˍ la maˇ g'a. G'a hpawnˬ hpoˆ tuˬ yoˬ. Awˬ chawˇ g'a meuˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a ga daꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ cawˬ ve ngaˬ cawˬ ve yawˇ htaꞈ g'a piˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Chi hk'e te htaˇ pawˇ daꞈ a htaˇ uiˍ la tuˬ ve, caˇ caˇ k'o zuhˬ la ve, nehˉ nehˉ k'o fe la ve, pawˇ daꞈ pawˇ daꞈ k'o uiˍ la maˇ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ meuˬ daꞈ ve k'oˆ ve chi oˇ ve htaꞈ biˇ la tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ chawˇ meuˬ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ shehˆ ma teˇ maˬ yuˬ law k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui bon lawˬ ve yoˬ le. Teˇ nyi le le bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ ve, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˍ ve hkawˇ htaꞈ na ve, awˬ chawˇ te daꞈ ve teˇ maˬ bon lawˬ ve, teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve, nawˬ taˇ naˬ ngaˬ taˇ ngaˬ lawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi awˬ co-e tiˉ k'o mass prayer tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, chaw moˍ lonˉ teˇ geh zuhˉ shaˉ te hpoˆ lawˬ a leh hk'aw leh awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ lawˬ a leh hpehˇ ve kaꞈ cawˬ ve, iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tiˉ k'o lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ bon lawˬ ve hkawˇ hk'aˇ suh nyi ma teˇ geh taˍ leh teˇ geh lawˬ k'ai ve, chi pa taw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve, yehˬ k'a yaˇ bon lawˬ ve, chaw moˍ lonˉ hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve k'oˆ chi kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve, chaw yaˇ te maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ, anˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ kanˉ g'a hteꞈ te k'o awˬ hk'aw leh nawˬ ve awˬ g'aˇ ceh hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ bon lawˬ leh kanˉ te k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ cuˇ leh nawˬ kanˉ te ve ceˇ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 6 leh 17 awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ htaꞈ jawˇmawˇ Heˍroˆ hpeh keu leh tiˉ pehˍ tuˬ te ve teˇ haˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ Peˍtruˆ htaꞈ, oˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ hpeh tiꞈ taˍ ve, hkui sheh laꞈ sheh aˉ hkeh hpeh ve hpehˇ leh yehˬ miˉ teˇ hpaˍ hpaw tawˆ la leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ chehˇ ve Maˍkuˆ Yoˇhanˬ ve aˉ hk'aw lo gaˬ la ve, oˇ kaˬ lo yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ ca tawˆ nyi ve, Peˍtruˆ law k'oˆ ve, Peˍtruˆ ve awˬ ha ku laˬ ve hehˉ k'oˆ ve maˇ heˆ, awˬ tehˬ k'oˆ ve ca nyi Peˍtruˆ awˬ tehˬ na tawˆ la ve, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo suh ve aˉ g'uiˬ ha loˬ hk'aw hk'aw g'a pawˍ ve, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve chi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh bon lawˬ ve htaꞈ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ te leh bon lawˬ k'o, a shu tawˍ g'a tuˬ le, a shu te g'a tuˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ ve bon yehˬ, bon yehˬ ehˉ maˇ uiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ paˇ lo k'o miˬguiˬ uiˍ jaˇ ve aꞈ, G'uiˬsha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ vuiˬ a leh oˇ kaˬ lo night club teˇ hpaˍ ca hpaw la ve ceˇ. Bon yehˬ k'o chi hk'e k'o night club k'o uiˍ jaˇ, night club k'o k'ai paˍ maˇ jaˇ, bon yehˬ k'o chi hk'e hpehꞈ pa taw bon yehˬ paˇ chi hk'e taˇ te laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ na maˇ te laˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ, bon lawˬ ve vuiˬ g'aꞈ maˇ g'a ve pa taw, g'aꞈ k'oˍ g'aꞈ maˇ g'a, suhˉ te g'aꞈ maˇ g'a, bon lawˬ ve, bon lawˬ ve, G'uiˬsha hto piˇ leh bon lawˬ htaˇ, night club oˇ ve chaw shu caˇ guiˇ la paˍ maˇ cawˬ leh, awˬ leh meuˇ k'o sha hteˇ kaꞈ shoˉ e leh k'awꞈ hawˇ baˬ te ve naˇ htaˇ pawˇ pawehˇ te leh k'awꞈ hawˇ laˇ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ vuiˬ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui kaˇ jaw ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh bon lawˬ k'o maˇ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ chi miˬguiˬ k'o teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ chi hk'e te cawˇ ve yoˬ. Nyi ma hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve pa taw, bon lawˬ ve lehˬ G'uiˬsha kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. awˬ leh meuˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mawˇ jeˬ htaꞈ teˇ geh pehˬ yehˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ tanˇ piˇ luˬ piˇ ve nyi ma leˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yawˇ hui miˬguiˬ cawˬ k'o hawˉ heˆ laˇ leh tcuh yaˇ teˇ hpaˍ paˇ lo taˍ leh teˇ geh pehˬ yehˇ ve a shu haꞈ le a shu loˍ le hk'a peu-eˬ pehˬ piˇ ve. Oˇ ve pa taw haꞈ ve loˍ ve chaw maˇ cawˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ tiˉ k'o, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ awˬ hpawˇ nyi ma tiˉ k'o nyi ma maˇ k'aw daꞈ ve pa taw, bon yaˇ shiˉ yaˇ nyi ma maˇ k'aw leh maˇ hawˍ daꞈ leh, hk'awˇ g'a ve miˬguiˬ teˇ hkoˇ, miˬguiˬ hpfuhˆ teˇ hkoˇ yuˬ taˍ leh teˇ hkoˇ ce tcuh yaˇ paˇ lo taˍ htaˇ, chi ma tiˉ yoˬ laˇ k'oˆ leh yoˬ k'oˆ leh heˍ leh awˬ hpawˇ ve ma nyi g'a nyi g'a kaꞈ suh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hpu taˇ shaw ve, mawˇ jeˬ teˇ geh shaw hpoˆ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e, oˇ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaw hpoˆ taˍ ve hpu taˇ k'oˆ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ga daꞈ tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hpu taˇ hpehꞈ ve pa taw chi ve a yehˇ maˇ hpehꞈ, oˇ ve yehˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ yaꞈ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw shaw hpoˆ a ve le. G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon chi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw shaw hpoˆ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw loˍ chehˇ ve chaw, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw mehˇ chawˇ ma teˇ hpaˍ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw ga piˇ tuˬ hpehꞈ ve ga piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ceh tiˉ ngaˬ hui geh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ lawˬ k'o, awˬ baˬ ve chaw k'awꞈ loˍ chehˇ sheˍ ve, awˬ baˬ ve loˍ leh ngaˬ hui a ca g'aˇ va la ve ca peu la k'o, hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve. A sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ aˉ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, shu aꞈ ga jaˇ ve haꞈ ve g'awˇ ve chaw aꞈ ga piˇ jaˇ ve, leˬ ga piˇ ve teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve pa taw, a shu kaꞈ yawˇ a g'a cuˇ ve, a shu kaꞈ yawˇ a hkawˇ teˇ g'a na ve hpehꞈ naˇ, naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ taˍ ve. A ciˬ hk'awꞈ hpawˇ tiˉ k'o, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ taˆ la ve chaw ga ve hk'a peuˬ tawˆ chehˇ a laˇ ve teˇ yanˇ naˇ, haꞈ ve g'awˇ ve chaw le, tawˇ pa te k'o, HIV AIDS a naˍ cawˬ ve chaw naˆ tsuhˇ te piˇ chehˇ ve kaꞈ, yawˇ tawˆ chehˇ leh naˆ tsuhˇ maˇ g'a piˇ pa taw, a shaꞈ g'a suh ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ-oˬ. Hpehꞈ la-oˬ naˉ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ tiˉ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ca heuˆ e kuiˬ maˇ jaˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, awˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, shu aꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chaw, awˬ bon hk'aˬ ma tawˆ chehˇ le k'oˆ ve aꞈ kehˉ nawˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e ga piˇ chehˇ tuˬ ve chaw naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ ve. Shu awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ paw sha leh nawˬ ceh tiˉ cawˬ suh leh aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Oˇ hk'e ve aꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve, hpu tanˇ shaw ve k'oˆ ve chaw kanˉ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu tanˇ shaw hpoˆ shaw hpoˆ leh oˇ ธนาคาร awˬ hk'aw, bank awˬ hk'aw lo awˬ chiˇ ma ma ca haꞈ shaˉ tehˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve, anˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kaꞈ maˇ chehˇ a ve hehˉ le. Chehˇ a k'o chi hk'e maˇ te, awˬ bon cawˬ ve kanˉ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ yehˇ ve, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ te ve, saˍ laꞈ k'o maˇ suh maˇ k'aw k'ai caˍ ve, a pa hpfuhˇ k'o maˇ suh maˇ k'aw k'ai piˇ ve, hpu taˇ k'o chi ma ma haꞈ shaˉ leh htiˆ teh ve haˍ laˇ k'o yehˇ tuˬ k'oˆ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ ca cawˬ la law le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ te. Hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peuˬ yuˬ la teˇ geh shaw hpoˆ ve, loˍ ve chaw htaꞈ piˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la daꞈ la ve. K'o yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpu taˇ shaw hpoˆ shaw hpoˆ leh mission ca te la ve, Korea naˉ Htaiˇ chaw k'o Kaoˍliˇ k'oˆ ve law le. Missionary ca te la ve k'oˆ chaw paw sha jaˇ leh maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ taˍ ve yuˬ leh yawˇ hui geh lo te tuˬ maˇ loˍ leh, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ haˍ ve chaw geh k'ai leh mission ca te ve, ngaˬ hui kaꞈ cawˬ kaˬ lo shaw hpoˆ taˍ leh ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a leh yehˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, biˇ-oˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh awˬ baˬ lo k'awꞈ tawˆ e leh ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ loˍ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ teˇ geh shaw hpoˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve, awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ ve, G'uiˬsha geh teˇ geh bon lawˬ ve leh, yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ bon g'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaw hpoˆ leh, tanˇ piˇ luˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e ngaˬ hui hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ co-e kaꞈ kanˉ chi ve htaꞈ maˇ te k'o, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ awˬ pon, kanˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ haˉ te loˬ. Aˉ lehꞈ tehꞈ k'o g'a mehˍ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ tehꞈ tehꞈ k'o, shu htaꞈ g'a mawˬ tcuh ve, awˬ hkawˇ tehꞈ tehꞈ k'o, shu g'a kaˇ tcuh ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ tehꞈ tehꞈ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ bon cawˬ ve kanˉ maˇ maˇ htaꞈ g'a te tawˆ la piˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo maˇ gaˬ la sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo, chi miˬguiˬ hk'oˆ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh laˇ yehˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon teh taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ te chi te ve cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ taˍ ve hk'e, hk'a dehꞈ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hti laˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ, hk'awꞈ ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh, yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpeˆ dawˇ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ teˇ nyi pon teˇ nyi lawꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ haˉ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na e la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˆ te hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a piˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va chehˇ htaˇ, yawˇ hui yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ maˇ g'a luˬ maˇ g'a paˇ e tuˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ na leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ te leh a shaꞈ hu kanˉ te htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ henˇ chehˇ ve awˬ hk'oˆ lo leh, kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a piˇ htaꞈ leh yaˇ hawehˬ yaˇ haꞈ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'oˆ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.